Şandî şima weş bo temaşekerdoyê erjayê. Ma bi yewna yew bernameyê Vîr û Vate ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Meymanê nê bernameyê mi doçent doktor Nurettin Bêltekîn o. Mamosta Nurettin Bêltekîn Zanîngehê Artuklî de Fakulteyê Edebîyat de beşê perwerde de akademîker o, xebat keno û Unîversîteya Artuklî de kar û barê kurdolojî de zî xebat keno. Tezan de mişewre, yanî mamosteyê tezan o û dersan dano. No demo peyên, ti xêr amê Nureddîn, sarî çiman ser amê mamosta. Xêr mîyan de bî, şan şima xêr bo, bernameyê şima xêrin bo. Spas kena. No demo peyên mamosta Nureddîn Bêltekîn kirdan ser o, zazayan ser o xebat keno. Hem çimeyanê Ewropa de hem çimeyanê Rojhelat, yanî Îran, Farisan, Ereban de lêkolînan virazeno. O yew mudet ra ver Diyarbekir de bi namê Îran ra ber bi Kirdane, koçkerdişî zazayan yew semîner dabî. Ma waşt no derheq de bername Vîr û Vate de zî, yanî qisey bikerê, sohbet bikerê. No bernameyê ma nayê ser o. No bername de ma koçkerdişî, yanî zazayan kirdan ser o qisey bikerê. Bi misadeyê to mamosta, ez wazena bi kilmkî binê înformasyon bidî, agahdarî, malumat bidî no derheq de. Ma çend rey nê bernameyan de vato, temaşekerdoxê ma zafê înan pê zanî zî, la reyna yew malumato kilm ez wazena bidî. Ma vanê zaza, yanî şaro ke, cemato ke sey zaza yeno naskerden, cîya cîya namê înan estî. O rid ra wexto ma nameyê bîn zî vatî ke şima bizanin kî, yanî behsê qestê ma eynî şar o. Şarê ma, yanî hetê Çewlîg, Palî, Depe, Qerebegan, yanî no mintiqa hîra Pîran, Hazro, Hênî, yo mintiqa zaf hîra de xo ra vano kird. Xo ra vano kird û ziwanê xo ra zî vano kirdkî. Hetê Dêrsim de, heme cografya Dêrsim de xo ra vanê kirmanc û ziwanê xo ra zî vanê kirmanckî. Hetê Çermik û Sêrek û Gerger de zî û Mutkî zî tede xo ra vanê dimilî û ziwanê xo ra zî vanê dimilkî. Ma het de zî, yanî hetê Çewlîg, a mintiqa de ez baş zana, kurmanc, ma ra vanê dimilî. Mesela ma ra zaf nizdî, Senceq de kurmanc estî, îşte Kanîya Reş de kurmanc estî. Ê ma ra vanê dimilî. O kamca de dimilkî, an jî zazakî, an jî kirdkî yena qisey kerden? Cografya Dêrsim de, Erzingan de, hema hema heme cografya Çewlîg de, yanî Kanî Reş tede nîye. Kanî Reş de zî çend dewî ku dimilkî qisey kenî, kirdkî qisey kenî estî. Navçeyanê Diyarbekir, Pîran, Hazro, Hênî, qismî Licê, Çermik, Çengüş û Sêrek, navçeya Urfa ya, û Gerger, navçeyê Adiyaman û Mutkî de, yanî yeno kirdkî qisey beno, yeno qiseykerdiş, û tabî Varto de zî, Gimgim de zî. Û teber nînan de zî çend cayan de estî dewî kirdan. Mesela Aksaray de estî. Aksaray de nizdî 17 dew estî kî kirdkî qisey kenî. Ez vana hend bes o. Wazenî ti eger no terîman ser o wazenî ti way vacî, kerem ke kird, zaza, dimilî. Belê. Spas kena. Belê, belê. Tabî nê meseleyê, nê nameyî muhakkak her yo no prosesê tarîxî de omeya viraştiş xwu, o yew qeyde bîyo nameyê ma. Tîya de beno kî merdim eşkeno çîyo kî hem kitabon tarîxî de hem zî vîrê ma de, zanayîşê ma de senî ca genî, ez wazena binê behsê înan bikirî. Beno kî wexta kî ma tarîx wanenî, bi înan ma biwane, hîna mesela o rêçê ma yo tarîxî, o vîyerteyê ma yo verîn, ma eşkenî hîna asan zelal bikirî. Ma xwu kird îfade kenî. Mesela sek tu va yew çîya hîra de, yew mintiqa zaf hîra de nameyê kird yeno vatiş. Heta mesela sek mi çî de va, sek tu behs kerd, kirdane, a mintiqa kî kird tede cuyênî, tira vanî kirdane. Heta çend roj vercî yew sempozyum bi Îran ra, ya Xorasan ra yew kurd ame bi, yew profesor Elî Rehmetî. Ê metn ey de vîyertînî, vatîn, yew îfade vîyertînî, vatîn kurdxane. Mi va kurdxane çi yo? Ez persawa, ey ra ez persawa, va yew mintiqa de, Îran de, yew mintiqa de kam milet hîna zaf a, bi o name yeno îfade kerdiş. Mesela yew ca de ereb zaf ê, uca ra vanî erebxane. Yew ca de kurd zaf î, tira vanî kurdxane. Yanî keyê kurdan, cayê kurdan. Coğrafya de, Îran de zaf ca mesela vanî kurdxane. Kurdxane îhtîmal o çi yo? Yanî kirdane zî kirdxane, xerepîyayîşo kirdxane yo. Wextê merdim îna bon tira, ena çekuyê kird hîna verîna. O hîna ma vaj ma îfade kena, o ma bi xwu name kerdo, o aya muhîm a. Sek şima zanî tay name estî, şar xwu name keno, tay zî teber ra yeno name kerdiş. Ina kird, ma bi xwu xwu ra vanî kird. Coka ena kird maneyê kurd de merdim bigiro, baş o yanî. Hîna tarîx nişeno ru yanî o heta. Mesela kurmanc yo sahaya zaf, waro zaf hîra de, xwu ra nivanî kurd. Vanî kurmanc. Yanî tay, ay şar Îrûn xwu ra vûnî kurd. Yan zî wexta kî yew bîn de mesela qisey çi kenî, kurd xwu mîyan de qisey kenî, hema vanî mintiqeyê xwu pê, mintiqeyê xwu xwu name kenî. Nameyo bîno kî ma xwu xwu name kenî, yew zî Dêrsim de, yan zî ma vaj kirdê elewî, zazayê elewî xwu ra vanî kirmanc. A zî yew meseleya enteresan a. Tabî tay yew îhtîmal in kurdmanc belkî uca yew îhtîmal o esto. Îhtîmalo bîn kî, bînî zî tay çîyanê fekî de, tay xebatonê fekî de înan o kirmancan û kirmanşan, ma vaj alaqadar, benatê înan de yew alaqadar dîyo. Semedo kî şarî, yew qisim şarî Dêrsim dorê Kirmanşan ra, dormalê Kirmanşan ra amê. Înan xwu ra vanî beno Kirmanşanî, tenî tabî o çeku bedilîyawa, ma nizanî tabî. Feqet ewro wexta kî xwu name kenî vanî Kirmanc. Na, eno zî yew nomeyo çi yo? Yanî nomeyo ma vaj zerrî ra amo panayîş. Nameyo bîn zî Dimilî yo. Sek tu va yew mintiqa pîl de, ma vaj Sîwerek ra ti bîr heta ta Maden, en o eya xet xwu ra vana Dimilî. O Kurmancî ma ra vanî Dimilî, a zî muhîm a. Na meseleyê Dimilî meseleyêke enteresan a, tay ma vaj çimayanê tarîxî de nizdîyê Şehrî Zor de yew mintiqa ra behs beno. A min vun, ya, yanî goreyê hesab mi yo fersah ser yo, yanî yo peymê dergî yo fersah. Yanî goreyê tahmîn mi 45 kîlometre, goreyê hesab mi yanî, ez vana qey çî ra, Şehrî Zor ra dûr yo ca est. O ca ra vanî Deylemstan. Deylemstan, yanî xwura ena mintiqa sek ma beno kî ma çî de behs bikiri, qise deyîşê xwu de behs bikiri, ma Kird, yanî Zazê ena mintiqa ra ûmê. Coka îhtîmal o kî ey xwura, ey kî xwura vanê Dimilî, e mintiqayê Deylemstan ra mi. Xwura uca ez daxil, ma vac Hewreman o yanî, ma behs kenî, xwura cayo kî Îran ra ma tira amê, tira vanî Hewreman, yanî o dormalê Hewreman ra ma amê. Îhtîmal, îna yo îhtîmal esto. Çîyo bîn zî Zaza o. Zaza, yanî tay vîneyîşû gore, tay fikrûn gore, tîya, yanî yo nameyo rewin o. Ta mesela Kurdê kî Îran de yê, ma pê en nomeyê Zaza sinaştê. Ena zaf muhîm a. O tir fam beno kî wexta kî ma uca bî, reyna înan ma ra vatînî Zaza. Heta tay metnanê verînan de wexta kî behsê ma beno, înan vanê namê ra, ma, wext namê ma danê vanê Zaza. Ey vanê kî Zazay cayanê berzan de cuyenî. O, yanî şarê zozanan o. Şarê zozanan, o çekuyê, wexta kî çekuyê binê zozanî, wext ser şi, binêna bena şenik, o zozanî ra Zaza virazîya, vanê. Inî zî yo, ma vaj yo vînayîş o. Ewro nê çar nameyê zî nameyê ma yê. Ma hemin sey nameyê xo şuxulnê. Belê, yanî îta yo problem çinê yanî. Tay însanan alerjî înan esta verba tay nameyan, yanî esas problem nîyo yanî. Heme name zî sego tu va, semedê ma ya yenî şuxulnayîş û ma zî bi rehat nê nameyan şuxulnenî. Belê, ez wazena çi îlave bikirî, tabî na mesela, seke ma wexto kî koç yo vilabîyîş, yo problem, yo meseleyê vilabîyîş a, o ena vilabîyîşî de, yanî her cemat xwu newi ra virazeno. Xwu newi ra, ya newi ra şekil geno. O feqet yo heta xwu paweno, heto bîn ra zî, ma vaj xwu binêna ey bînan ra keno cîya, semedo kî mintiqa bedilîyawa, kultur bedilîyo, îklîm bedilîyo, o şart û mercên bîn bedilîyê. Coka nê heme ma vajîn sey binbeş merdim gerek qebul bi. Yanî binbeş merdim gerek qebul bikiro. Belê. Ma vajî Tirk wexta kî Asyaya Mîyanî ra vejê, Tirk bî. Feqet ewro nizdîyê 20 binbeşê Tirkan esta, yanî etnîseya bînîn esta. Ma vaj Ozbek esto, Kazak esto, nîyazun, Kirgiz esto, tay Tirk Azerbaycan estî, ma vaj Tatar estî, sewbîna gelek Tirk estî. Feqet wexta kî xwu nam kenî, vanî ma Ozbek, vanî ma Tatar, yan zî vanî ma Tirk Azerbaycanî. Feqet rêna o heme bin nameyê Tirk de xwu name kenî. Evet. Ma zî wina o, yanî ma zî, yanî no zafbîyîş, yanî pir humarî, yo problemo normal û tarîxî yo. Yanî tarîx de, yo wexta ke yo mîlet ra behs kenî, mîlet çi rê homojen yo kategorî nîbîya. Yo kategorîya zafhumar a, o gelek name înan estî, gelek ma vaj kulturê înan estî, o gelek rêna ziwanê û bawerîyê înan estî. No meseleyê homojenbîyîş, meseleyê modern, wextê modern ya, Coka merdim gere binê dîqet bikiro. Yanî yo tîya de yo rîsk esto yanî. Yanî belê, tabî tu, yanî na tema zaf zaf muhîm a. Semedê ku ma z, yanî rewşvîrî ma kurdan zî tradîsyonî çi ra yenî, yanî modernîzm ra yenî, an jî tirkî vûnî aydınlanma, aydınlanma, yanî ma prosesê aydınlanma ra yenî. O bi Jakobenan esas, yanî bi îşte çawo sego tu va bi fikro modern, bi fikrê aydınlanma, millet sey homojen, yanî qebul kerd. O heme millet iz waştî kî xwu homojen kir, an jî milletin homojen kirî. Yanî yo cuar ra yo îktîdar ame, îktîdar waşt heme millet sey yew bîn kir, homojen yo millet awan bikir. No bi problem tabî. Tu mesela tu va kurmanc, yanî kurmunc xwu ra nivûn kurd. Yanî ez nayî wina vînena, yanî kurd zî esas yo, sankî yo terîma, yo qala modern a. Yanî kurd wextko ez wina vînen, kurd heme, yanî milletê kurd îfade kena yanî. O rid ra kurmanc xwu ra vûn kurmanc, ma vaj kird xwu ra vûn kird, o hewreman xwu vûn hewreman, soran xwu ra vûn soran. Lakin wextko tu va kurd, yanî pîyerin geno mîyanê xwu, yanî pîyerin îfade keno. Yo çîyo yanî, yo sername yo. Yanî sen tu va, yanî bin, belkî binnameyî, binbeşî, o, belê. Nika, yanî nizana ez zaf îkna nîya gelo ma Îran ra amê. Wazên a mesela ser o ma qisey bikerê. Belê. Nê, yanî na meseleyê Îran meseleyê eşkera wa. Tabî, yanî cayê ma û verîn Îran o. Beno kî badê cû ma Îran ra, ma tay konaxan bînan de mendî. Coka mesela vîrê ma de konaxê nizd mendî. Yanî konaxê kî nizdî de ma tede mendî, ey ma vîr mendî. Konaxa dûr ma vîr de nêmenda. Ma kamca ra zanî ma Îran ra amê? Yanî mesela, ma zanê kî çimanê Îranijan de, xususen kurdanê Îranîyan de, ma vîrenî. O a mintiqa kî behs beno, xwura a mintiqa de tay îşaretê ma zî estî. Yanî ma vaj nika, ziwan, het ziwanî ra, het nameyan ra, het kultur ra, het bawerî ra nê pîyoro yewbînan genî. Bi xwu vîrê înan de zî ma estî. Yanî hem vîrê înan de estî, hem çimeyanê înan de ma estî. Nika semedo ki çend embaz na mesela ser xewtîn, ez nişken, qayîl nîya eşkera bikirî, ey wa çap bikirî xebatanê xwu, barcî ma ser çi bikir, qal bikir. Yew, şîîranê goranan de ma vîyerenî. Yanî şîîranê goranan de ma vîyerenî, o xwura ey wexta kî behs kenê, vanî yew dewijo zaza ome yanî. Ey wexta kî dewijo zaza ome, demek kî yew ay dewanê uca ra behs beno yanî. Reyna vanî yew şeyxê zazayan ome. Reyna mesela yew çîyo eskerîyî de, yew metnê eskerîyî de reyna behsê zazayan vêrono, reyna aynî mintiqa de. Xwura vila bî, ey kî xwura vanî kurd reya ewil a mintiqa kî ez a behs kena, yanî mintiqeyê Hewraman, dormalê Kîrmanşan, Hemedan, în zeran de nameyê kurdan reya verîn îtya amo vatiş û eşnawitiş. Heta mesela Sultan Sencer wexta kî vano Kurdistan, qasdê yê dormalê Hemedan o, dormalê Hemedan o yanî. Belê. Yanî xwura welat kurdan o verîn tîya wo yanî. Ma heme yanî têna nê kird nê, têna zazayî nê, pîyorê kurdan uca ra vila bîyo. A meseleyê vilabîyayîş zî newe ya, yanî zaf, ma vaj zaf verîn nîya. Tabî eger verû cû, mesela tay embaz vanê kî, vanê mintiqayan de îklîm bedilîyawa. Yanî mesela îklîmê dinya zaf bedilîyawa, însanan cayê xwu bedilno. Yanî beno ki verê cû ma vaj Anatolya de bî, verê cû ma vaj Mezopotamya de bî. Badê cû şî Îran, yan zî badê cû şî ma vaj Sîbîrya. Xwura şima zanê verê cû ay ê miletê ki xwura vanî Aryan, hetî Sîbîrya de bî, hetî Sîbîrya de bî. Barcê uca ra bî vila. Feqet ver Sîbîrya kamca de, mesela ma înan nizanê. Çîyo ki ma zano, koto qeydon û koto vîr ma. Ma eşkên enê ra behs bikir. Yanî verîye hîn meselê arkeologan a, arkeolog wa bixewtî, eger eşkê ma ra çîyan vajî, ma rêna ey ser hîna ver zî ma eşkenî qise bikir. Ewro çîyo ki ma eşkenî qise bikir çi yo? Îran o. Wexta ki artêşê ordîyê Îslam Îran gureto û hêdî hêdî Kurd se bî hîn bî vila. Yew qisim ma vaj remey, yew qisim zî bî musluman û musluman, bi muslumanana het çi kerda, sey hetkar pîya xewtê û îna yo vilabîyîş dest kerdbî. Yanî coka derheq Îran de ganî yo şubhê ma çin bi, yanî goreyê mi. Beno ki hema ma rê tay xebat bîn lazim ê. Yanî ma şiyor şu mintiqa de xebatê warî bikir, xebatê saha bikir. O ena xebat hîna zaf beno ki eşkena ma rê tay çîyanê bînan zî vajî. Belê, pekî mintiqa ku tu vanê Deylemîstan ho mîyan do? Deylemîstan yanî yew bajar o, yew mintiqa hîra ya, nê Hemedan geno xwu mîyan, nîgeno xwu mîyan, Hemedan, Kirmanşah, Şerîzor. Belê, belê. Deylemîstan yew cawo qij o. Yanî goreyê ez vana qey kitabî Belazurî bi, ez baş nizana, eke vîr mi nîyeno kamcî kitab de mi wendi. O vano Deylemstan nizdîyê Şehrîzor o, yanî o Şehrîzor, xwura Şehrîzor ra dima Hewreman ders keno. Pê Şehrîzor rêna mi yo çimi didî, vano wexta ki Hulagu amo Şehrîzor kerdo xirab, uca di Zazayî bî. Feqet nika no çî ez nişka teyîd bikir yanî. Hanî qestê kam amo kerd xirab? Yanî ordî, Hulagu, Hulagu, Moğol, Moğol. Moğol wexta ki ame, Moğol ame, uca di Zazayî bî, o bajar kerdo xirab, o înan zî koç kerdo. Deylemîstan kam? Deylemîstan zerrê mintiqeyê Hewreman de yo. Yo cawo qij o, semedo ki ewro qey ma nizanê, çunkî mesela Şehrîzor ewro çin yo. Xirabe yo. Yanî a mintiqa terefê Moğolan ra zaf talan bîya, talan kerda û zaf cay amê veşnayîş, zaf cay amê tehrîb kerdiş. Coka zaf cayê ma, yanî ey ki tabî xwura ma uca ra wexta ki ma vejê, semedo ki îstilayê Moğolan bîya, îşxalê Moğolan bîyo, uca veng kerdo. Ena tabî erey o wexto. Ena coka kam verê Moğolan uca çi bajar bîyo, kam ca ma vaj cuy bîya, cuyeyîş bîyo, ma verê cû gere înan tesbît bik. Feqet Deylemstan zerrê mintiqayê Hewreman de ya, o nizdîyê Şehrîzor de ya. Pekî nika uca ra nivanî Gîlan? Yanî Nê, nê, Gîlan ta ho çi ya, ho bakurê Îran de yo. Ena mintiqa ez vun nizdîyê Suleymanîye yo bi ca o. Yanî Kurdistan, êr ho mîn sinurê Kurdistan de yo yanî. Belê. Deylem û Deylemîstan di mintiqayê cîya yê. Ha, o muhîm yanî, tabî. Tabî, tabî. Deylem yonê ca o. Deylemîstan tîya nizdî yo yanî. Tîya Suleymanîye, ma vaj, ma ra îtya ra 7-8 saet yanî. Bi otobus yanî, 7-8 saet merdim xwu rasneno uca. Coka na meseleyê Dimilî û Dimilî sey Dimilî alaqeyê yo çî çin o yanî. Ma vaj Daylam, Deylem yanî Gîlan çin o. Feqet tay tarîxnas sey Talişû, Gîlakuyû û tay miletê bîn estî o dormalê Hazar de, înan Medan ra hesebnenî. Înan Medan ra hesebnenî. Belê. Coka, yanî, beno kî zon ma û yin binê yewbînan bigiro yanî. Yanî uca de tay, tay kirdî ma, zazayê ma tîya de kuenî teşwîşî. Xerê yin bon têmîyan. Yanî îhtîmal o kî o alaqewo verîn o yanî. Yo çîyo, ma vaj, hanî newin nîyo, hanî îna yo pîyabeyîş ma û ma vaj nizdî çin yo. Beno kî wext Medan de, uca de ay, ma vaj kalikûn verînûn de ma rasenî pîye. La in yo tarîxo nizdî de ma nişkenî îna yo alaqa pêra. Belê, ti zanî tay, yew zemûn, yanî tay îdayî bî ku ma Deylem ra amey, o rid ra mi ez persa. Nika zî tay vanî ku îşte Gîlan û Kirdkî yew ziwan o. Heta tay vonî, yanî ez Zazayî falan, yanî ez nay zî pers kî, gorê zanayî mi bê Bakur, yanî bê Bakurê Kurdistan, yewna ca de Zazakî nîna qisêkerden. Yanî ti zanî yewna ca de Zazakî, Zazay estî, kesî ki Zaza qisê kenî estî, yanî cematkî? Yanî goreyê zanayîşê ma, a mintiqa de yew, ma raştî nê ma nê sewbîna însan raştî yew Zazay niamê, Kird niamê, Kirmanc niamê, yan zî Dimilî niamê. Xora nê merdim kî vanê nika cuyenî ziwanê înan esto yanî. Evet, tabii. O, eger raşta ma yew ziwan qise bikerdinî, ma yan zî ma yew kok ra, ma hol xirab yew bîno fam bikerdinî yanî. Bel, elbet. Eg şima çekuyu vanî, çekuyê ma û pîyorê ziwananê Îran yew bînan xo ra gênî, o normal o. O çin o, tabii. İşte mesela aye, feqet ma de ena meselê koç ay ra muhîm a. Yanî teyna, ma vaj, ziwanan yo bîno guretiş yo krîter nîyo, semedo kî pîyorê ziwan yo bîno gênî. Ay ra ganî ma tîya de se bikirî, semedê no lêlî wedarî binêna hîna, sarê ma zelal bo, koçan ma ca bikirî. Yanî ma kam qonaxan ra amey ena mintiqa o, o ma ca do xwu, verê cû ma kam ca de bî. Qonax qonax eger ma beşku bişu, o wext meseleyê ma hîna bena asan. Tamam. Ez îta de yo pers bikirî û ma hêna ti belkî zelal ser vinderî. Yanî mi zî tayê çimayan de wendo ki vanî Kird domarê Musul ra bîyî vila. Yanî ti zanî, tarîxçî ereban, yanî hîrê çer tarîxçî ereban 1000 de, serranê 1000 de, 1100 de, 900 de falan, behsê Dimilîyanê dormarê Musul kenî. Û heta vanî nê Dimilî û winî Kurdî yanî. Û nika zî mesela uca de domarê Musul de şebek estî. Yanî min û mamosta Malmîsanî, ma Silêmanîye de tê qisey kerd. Uca de zî şarê uca, şar başûr vûn, inî Zazayî, inî Kirdî. O rid ra grup de qisey kerd, ma roportaj kerd. Yanî Zazakî nîya tabî. Yanî îşte Hewramî ra nizdî ya. Binatê Hewramî û yanî Zazakî de falan, Zazakî nîya tabî. Yanî ti nayê rê se vanî? Evet. Yanî ma Musul, ma Tabî. Nika wexta kî mi in xebatê xwu de mi yew metodolojî mi taqîb kerd. Belê. Eke şima zanî, zafanê ma çimeyanê nuştekîyan ra ma hereket kenî. Ma onênî çimeyanê nuştekî ra, kitaban ra û ma uca ra gêrênî tarîx xwu ca bikir. Feqet tîya de mi yewnê metodolojî mi taqîb kerd. Mi tarîxo fekî ra, vîrê xwu ra ma dest pê kerd. Yanî ma vûn se yanî. Tamam, kitaban de çi nusono wa binuso la ma xwu senî îfade kenî, in koç xwu, vîyertê xwu, in ameyîş xwu, qonaxan, vîyertiş qonaxan ma senî îfade kenî. Nika no persê tu vîrê ma de esta. Yanî Musul vîrê ma de esto. Yew qisim, yew qismo pîl vanî ma Musul ra, Botan ra, Baxdad ra û Iraq ra. Na çahar îfade zî yenî şuxulnayîş. Xwura en îfade bi xwu eynî îfade kin, ca îfade kin. Ê ke heta mesela Mirdasî vanî ma Hekarî ra ame. Yanî yew qisim Mirdasî vanî ma Hekarî ra ame. A mintiqa çi ya? Wexta ke hanî mi behsê artêşê, orduyê Îran, Îslam kerd. Wexta kî amê mintiqa û kurdan Îslam qebul kerd. Badê cû, sey ma vaj, wexta kî Muslumanan yew ca fetih kerd, înan rê muslumankerdişê na mintiqa lazim o. Yanî yew sosyalîzasyono îslamî lazim o. Yanî tu teyna uca guret erd tu di, yew çî îfade nîkeno. Eger a mintiqa ti bêşkî dîn xwu uca awan bikirî, o wext a mintiqa bena mintiqayê tu. Se kerdo? Ê miletê kî newi bî musluman, cayê kî ma vaj newi vistî xwu dest de, în ardî îtya de ca dawo ci. Yew, yanî goreyê zanayîş mi, reyna goreyê tarîxan, mesela wextê Muawîye de yew qisim kurmanc, mesela, ardî mintiqayê çî de, mintiqayê Malatya, Sîwas, û ena mintiqa de ca do ci. Yanî ma îtya ra zanî ke yew îskan esto. Yanî yew îskan esto. O polîtîkayê îskan ra ma zî ardî tîya de, yanî Musul ra heta Hekarî yew xet ser uca rêz kerdî. Badê cû wexta kî ên zerrê bîn, ma vaj, amê guretiş, a nufus hîna cor ameya. Yanî pîyorin de ina hîkaye esta. Yanî vercu ma vaj amê Musul ra, teyna Musul çin o, ma vaj Botan zî est. Botan zî zaf kird vanî ma Botan ra amê. Yew qisim Hekarî ra. Aya yew xet a. Aya xetê çi ya? O sinor, sinor Îran, sinor Bîzans o, muslumanan o. Uca yew semedê îslamîzasyon, uca yew, ma vaj xet viraşta, nufus muslumun ard uca kerd, rêz kerdo yanî. Wexta kî sinor hîna bîyo hîra, en hew aya grup arda cor yanî. Coka a çî tu, ma vaj, meseleyê Musul, in çerçeve de merdim eşkeno ca bidi ci yanî. Belê, ema ti vûn ma esas yanî dumarê ma Îran ra ame. Yanî ti, belê. Yanî çi wext ame, o derheqet eşkeno to vaj? Belê, yew, tabî grup grup ame. Eke mesela ma Çolîgijon de hîkaye binêna ca wa. Wexta kî ordîyê Îslam ameya, yew, ma vaj uca de keyo xanedan, o ke remo. O ke remo, o pê yîna xwu muheqeq merdim yî, yan zî yew qisim esker zî bî, ey zî pîya remê amê. Remê. Vercu remê şî Belh, şî Afganîstan yanî. Uca ra amê, ma uca ne Zerduşt bî. Uca yew ma vaj yew adirgeyê Zerduştan bî, yew ma vaj îbadetgahê Zerduştan bîyo. Şî uca hîmaye, bî hîmayekarê ucayî. Badê cû wexta kî Musluman, Îslamî ameye rasewa ci, ey zî bî Musluman û amê Baxdad. A meseleyê Baxdad zî tîya ra virazîya. Mesela yew, hem mîyanê kurmancan de hem zî mîyanê kirdan de gelêk merdim vanî ma Bermekî, xwu ra eno keyew yanî. Kurd yanî. O uca de yew, ma vaj, 17 serr wezîrtî kerda çî Baxdad de. Semedo kî yew keyo xanedan o, uca amey ferq kerdiş o, Vendo qesir û qesir de burokrasî de ca guret û tay hîrê yew babî di lajan uca de wezîrtî kerda. Barcî wexta kî burokrasî de binê bî wahar quwet, binê çî bîyo, ters kewto, ma vaj, qesir de yo ters virazîya. Ha vato ino şima, înan şima dest ra gênî falan. Yew fitne virazîyo, o ame qetilkerdiş, ey kî xêsî remê ame Qerecdax. Yanî goreyê şerefname ez vana. Ê ame Qerecdax, uca de ca de. Xora nika yew qisim înan uca hema ca, uca hema cuyênî, înan ra vanê mehellî. Wextê Hesen Dergi de, Uzun Hesen de, yew behs keno ke vun tîya de çi estî? Vun îtya yew kewo xanedan esto, Qerecdaxi de. Uzun Hesen mîritîyê Xançuk dano Bermekîyan, rêna o keye. O ey yenî Xançuk, barcî yenî ma vajî Gînc, yanî qela, eke qelayê Solaxon. O barcî tabî yo qisimî zî yenî Cavaxçur. Îna in mîrtîyê Suweydîyon virazîyena tîya de, na mintiqa de. Mesele, ena meseleyî mesela çi ya? Enê Çewlîgijûn a. Yanî yew qisim Çewlîgijûn a ma vaj. Yanî çira vûnî Swêdî? No nome çira amo, o kam, yanî kam mintiqa hukm kerdo Swêdî? Belê. Swêda yew nameyê çi yo? Sîvereg o, dormale Sîvereg o. Semedo kî uca yo kerro sîya esto. O, ena kelîma xo ra erebkî de manayê sîya de yena şuxulnê. Swêda, yanî sîya. Yanî cawo sîya yanî. Semedo kî uca ra ma vaj amê Xançuk, semed manayê yanî Sîveregij de, yanî manayê Swêdayij de, o na îfade amo şuxulneyîş. Sinorê enê Xançuk ra heta sinorê Palî, yanî Pali daxil nîyo. Ma vaj Çewlîg de mintiqayê Govderî û Sîwon daxil nîya. Pîyorê mintiqayê Çewlîg daxil o. Ma vaj Darê Hênî, Selaxû, qismê ma vaj Kanî Reş û heto bîn zî hetî ta, heta sinirê Xarpêt, ena mintiqayê Swêdîyon a. Belê. Belê, Xançuk o, yanî Xançuk o, mîritî Xançuk zî vanê, mîritî Swêdî zî vanê. Gelo eynî mîritî ya yanî? Ay, belê, belê. Yanî Xançuk vercu beno ki yewnê de bîyo, feqet yo mîritî bîya, uca mîritî çî bîya. Yanî uca vercu Ataq esto. Tabî Ataq hîna hetî Licey de yo. Xançuk yo mintiqa wa tabî. Ta eke Bulqeyn vanê. Bulqeyn ra heta peynê Darê Hênî, uca pîyor oya mintiqa ra vanê Xançuk. Ya, belê. Mi ra verîn yo roportaj, yanî Abdulwahab Mitelîyon id wend ya da dî ke vatên ma Barmekî. Demek ki vîrî şarê ma de esto yanî Barmekî. Belê, şara Amerîka. Belê. Yanî Îsfahan Beg falan yanî Swêdî tabî, yanî mîr Swêdî yo. Tabî. Belê, ama yanî xo vîra mek perro bîn ra tabî Çewlîg de yanî eşîrê bîn zî estî, eşîrê gird de bîn zî estî kî Barmekî nîyê. Mesela Bekrûn. Bekrûn Çewlîg de eşîra yanî gird a, û ma zon ek Bekrûn ya Kurdistan de yo eşîra gird a. Bekrî Çolîg kirdkî qisey kên. Mesela ma Kurric, ma Zirikî, yanî ma Barmekî nîyê, ma Zirikî. Mesela pîlon ma vatê ma Zirikî. Zirikî zî yo eşîra pîl a. Licê de, îşte Mûş de, Erzurum de falan kurmancî qisey kenî. Gorê şerefname ma zî Botan ra amê. Belê. Nika na meseleyê eşîretî yonê mesela wa. Ha, ez ay wazena vajî, nika meseleyê wexta ki yew ca de mîrtî bibo, eşîr luzum nikeno. Yanî xwu eşîr zî yew mîkro polîtîk yew çî yo. Yanî yew sey çîyo dewlet o yanî. Yanî yew ca de eke mîrtî bib, yanî otorîte bib, eşîr luzum nikena. Xwura ni eşîr ki şima vanî zafanî badê vilabîyayîşê mîrtîyê kurdan ame orte yanî. Semedo ke o îqtîdar newe ra virazî yanî. Yan zî îqtîdar xwu mîyan de bar bikirî. Belê. Coka tîya de yo meseleyê etnîsîte çin ya. Mumkin o ke yo eşîr de hem kurmunc bib, hem ma vaj kird bib, hem yo tirk bib. Mesela çî de, Sîwerek de tay eşîr estî, hem tirkmun tede est, hem kird tede est, hem zî zazay tede est. Wextê ma ver mîrtîyûn belkî beno kî tay eşîr virazîyê, wexto ke ma Botan de bî. Belê. Semedê kontrolkerdişê wareyî, uca de çi lazim? Paştdayîş lazim. Yanî ma vaj kurmunc û kird paşt do yobînûn, yo mintiqa ma vaj muhafaza kerda. En yo qeydeyo viraştişê eşîrûn o yanî. Mesela ma Çewlîg de şima zanî Azij estî. Belê. Azij heta 1700 Azij çin î. Azij çin î. Yo xo vîra mekin, Suweylî yo eşîr nîya. Yo mîrtî ya, mîrtî ya. Mîrtî ya, tabî, elbette, tabî. Mesela Azijî o keye ra yî, feqet wexta kî mîrtî laxv kenî, în yo eşîr virazenî. Senî eşîr virazenî, o pîyorê ma vaj o keye ra nî, ma vaj mensubê ena eşîr pîyor eynî keye ra nî. Yo, ma vaj yo pê paştdayîş yo organîzasyono newe viraşt kî mintiqa bêşkî kontrol bikir. Botan de zî wîna bîya, vercû zî eşîrê ke şima vanê, pîyore wîna virazîyê. Bekirî, Zirkî, çî bîn mesela yew xebatê mi de o Bingöl Dört Dağ içinde uca mi çi kerd, mi uca neşir kerdibi. Uca de mi mesela deştê Xoser ra mi yo numune da. Uca yo eşîr esta mesela, eke nameyê mi vîr nîyeno, yo qisim yê tay qabileyê Kurmunc, tay qabileyê Êzdî, tay qabileyê Suryanî. Yanî semedo ke bêşk xwu bipaw, o yo mintiqa muhafaza bikir, eşîr na pêra. Ayo yanî Bekirî pîyor hê bin ma vaj mîrtîyê Suweydîyon de yê. Uca Suweydîyo, elbet, yanî senî hemwelatî yo dewlet estî, hemwelatîyê mîrtî de estî. A mintiqa pîyor girdeyê mîrtî ya yanî. Yanî tabî na mesela de ma zanî, belê. Belê. Ez yo çî vajî, cawo kî mîrtî tede esta, mesela tay cayan de mîrtî eger bi wahar quwet bo, kurdê bi eşîr hîna zaf ê. Aya zaf muhîm a mesela. Tarîxê kurdûn mesela ma zafane tarîxê kurdûn eşîrû ser wunêne, nê yo xetaw pîl o. Zaf cayan de, wexta kî otorîte virazîya, mîrîtî quwet guret, uca kurdê bi eşîr virazî. Yanî hîn, çunkî îhtîyac eşîrtî niben, mîrtî pawena veya mîrtî yin muhafaza kena. Coka ena meseleyê eşîr binê gere merdim bi dîqet bişuxuln hol beno yanî. Belê. Herhalde dewlet îqtîdar çiqas bibo merkezî, yanî o, ma vac, hemwelatî ê welat têna zaf beno xwu ser. Yanî beno eşîrtîye ra, qabilîyetîye ra, yanî vecîyeno xwu ser, çunkî girêdayê o otorîte o mezin, o otorîte o gird o yanî. Hewce nike yuna bin, yuna yo otorîte bibo. Belê, mesela, belê. Mesela Hîzan, Bedlîs de, Hîzan de zaf kurdê bi eşîr estê. Zafê yin bi eşîr. Semedo ke uca yew eşîr, mîrtî bîya, o eşkawa muhafaza bikir. Eyn înan îhtîyac nêdîyo kî eşîr pîyera. Yanî meselê eşîr gere ma binê ena meselê pawitiş û muhafazakerdişê erd xwu ser ma fom bikiri. A meselê yew, yanî wexta kî kurdan, ez ma hûn agêr meselê Îran ser, wexta kî kurd Îran ra vejê, a çî ser, hîna zaf îskanê îslamkerdiş ser yew çerçeve de vejê. O roj bi roj wexta kî sinirê îslam hîra bi, yîz pa bi hîra yanî. O mesela cer ra amê cor. Yo mesela bîn zî meseleyê Moxolan a, semedo ki aya zaf muhîm a. Qey muhîm a? Çunkî gruba peyin, gruba peyin semê ridê Moxolan ra uca ra wurişta omeya. Yanî mesela ma pîyor yo rey ma niamê. Ma parçe parçe Îran ra amê. O yo grubê ma wextê çîyan de ame, wextê Moxol ame, uca xirab kerd. Uca ra remê ame. Ena grubê Moxol ra remê, en gruba ki Moxol ra remê, Mutkîyicî, yanî Modanijî. Evet. Mesela ey zî vanî ma çî ra amê, vanî ma Botan ra amê. Ena meseleyê Botan zaf meseleyê ma kena safî. Qey? Çunkî vîrê înan de esto ki Kurd, ma vaj Hewraman ra wiraznê, amê ardî kerdî Botan, yanî benatê Musul û ma vaj Hakarî de rêz kerdî. Kam uca ra wurişto, amo ena mintiqa. Barcê uca ra amo kamca, mesela ay Modanij ame şî Modan, uca ca dayo xwu. Xwu ra vîrê înan de mendo ki vanî ma Hewraman ra amê. Îne mesela vîrê ma xwu vîra kerdo mesela. Evet. Ma kamca ra amê. Feqet Mutkîyij, vîrê Mutkîyijin de hema ho mendo ki ma Hewraman ra amê. No name telafuz kenî. O semedê ma yo çîyo zaf muhîm o. A coka yanî Hewraman ra ameyîş ma hema ho ma vîr di yanî. Coka ma eşkenê nê çimayênê tarîxî de hîna rehat bon û şirewe bikir yanî. Belê, tu çi konferans de vanê Mirdasî Erebî, gerçî guerê wendê mi zî, yanî zaf oxde tarîf kenî, oxde ayseno. Yanî Erebî çima amê mintiqeyê Kurdan de hukum kerdo û Kurdî a mintiqa xwu ra vûnî ma Mirdasî? Belê, raşt a. Yanî mi otir vato la barcê, yanî Ereb, esil înan Kurd o, bî Ereb yanî. Yanî eslê înan Kurd o yanî. Hatta Evlîya Çe ewro yo embaz mi rê erşawito. Hatta ez tîya ra biwanî wa binêna wa embaz hîna beno o şaşîyê mi wa raşt bo. Ez Bilal Zîlan rê teşekur ken, o mi rê Evlîya Çelebî ra şawit. Vun dewletê Alî Benî Mirdas, El Katibî, El Hakimî, Halep ve Aynultab ve Maraş îdî. Yanî mintiqê înan îtya bi. Maraş, Halep û Ayntab. Evet. Yedi neferdir. Yani hot ten. Bunlara elkab-ı selatinde Kürdun derler. Yani min, ma vaj laqabê padişahun de îno ra vun Kürdun. Belê, o zaman Hala cum ekradı bunlardandır. Yani in hema vun Kurd yani. Evet. Coka ez o şaşîyê xwu raşt bikir, pê îmkan tu da, ez teşekur ken. Fakat tabi çok ez vanî, her çend famîlya, yani eke wexta ki ma vun mesela Suweydî, ma yo kê ra behs ken, yo zî ma yo mintiqa, yo şar ra behs ken. Tabii. Tîya de wexta ki ma vanî Mirdasî, hem ma yo keye ra behs ken, ma kê Mîrun ra behs ken, Mîrun, ma vaj Gêlo, Palîyo, o cayan bîn, ma vaj Gerger ra ma behs ken, Aldun ra ma, Alduş ra ma behs ken. Yo zî ma yo şar ra behs ken. Uca ayê zî vun xwu ra, mesela şar zî vun ma Mirdasî. Qasd mi o keye bi. Yani keye ma vaj uca de hîn binêna erebîze bib, yani bî ereb yani. Fakat ewro mesela o keye şima sinaşnenî zaf Kird ê yani. Bi xwu yani o konferans de yew ame bi. Ez vana qey Ezîz Beg bi. Ezîz Beg bi va ma Kird yani. Verco pîlan ma, kalikan ma her tim Kirdî qisey kerdo yani. Belê, belê. Pardon, belê. Yılmaz Beg mi? Yılmaz Beg bi. Ez şaş nîkena. Okey. Peki, yani Dêrsimij, ma Dêrsimij ra behs nêkerdên. Dêrsimij, belê, çi wext amê gelo? Yani goreyê famkerdişê mi, yew qisim Dêrsimij, wexta ki nê gruba ameya rasteya Sîwerek, gruba ki Sîwerek ra, yani ma vaj Botan ra ardî cor ra rêz kerdî. Sek mi va yani, o çî diz mi va, Gerger ra heto Varto yo xeta. Yanî yo xeta, îhtîmal no xeta, xetê, ma vaj sinore yanî. Tîya de wexta ke rêz bi yo qisim o qeyde amo, uca heta Dêrsim amo şawitiş yanî. Xwura ma kamca ra zanî, tam tay eşîrê Dêrsim estî, merdimê înan kamca de yê? Sîwerek de yê. Evet. Tay Gerger de yê. Tîya ra ma fam kenî yo qisimê înan a gruba kî çerçeveyê îskan de ameya, arda, yo qisim înan ra yê. Yo qisim yin, eke ma o çimi mi nêdî, yo zî ganî ez teyîd bikir. Feqet ez wazena vajî, grubêk henda 500 keye, wextê şerê Arpaçayî de ameya çi, cor, hetî Serhat. Uca de Şah Abbas ra yan zî merdiman înan ra vato, vato yo ca bidin koçber bîn, vato yo ca ma mojnînî, ma xwu rê hîn benî keyen canîşîn. Yanî ma hîn koç ca verdêne, ma yo ca nuşênî ri. Înan zî Dêrsim nîşanê înan do. Yanî vato şêrîn Dêrsim de ca bidin xwu. Îhtîmal o wextî belkî Dêrsim bin destê înan de bo. Xwura ewro, yanî na grub Alevî bîya. Gruba kî pê îskan amebî, a Alevî nîya. Yan zî eger Alevî bîya, îte bî Alevî. Evet. Gruba kî ez behs ken, ê Alevî bî. Nika mesela Dêrsim de tay keye estê, înan ra vanê mesela Abbas Uşağı, nizanim, Şahkulu Uşağı, tay no wîna name kerdişê înan esto. Beno kî ez nameyan de şaş bî, feqet no îfade wînasî zaf çi esto. Kürecik de zî esto. Belê, belê. Kürecik, yanî ti zanî Kürecik zî kurdî. Belê. Kürecik de zî wina dewî, wina name estî îşte. Belê. Bekir Uşağı, nizan, îşte. Belê, belê. Harun Uşağı falan. În çi? Yanî în a gruba ez vana peynî ra ameya, îhtîmal pîl a gruba. Tabî, tabî yo wexto zaf derg ser şu. Gere merdim şor mintiqa de yo bi yo în eşîran de qisey bikir, o rêç vejo yanî. Gruba bîn zî Kureyşan kî ney çî, ma vaj gruba pîl a, yo gruba kî pîl a, o bi tesîr a. Nê, ena grub semedê îrşadê dîn ameya. Yanî goreyê kî mi fam kerdo, yo gruba pîl dormarê Kirmanşan ra wirişta, o reyna cor ra Serhat ra ameya, o Dêrsim de, xwura sey yo merkezê dînî ya ena grub, semedê îrşad ameya. Yanî ma biney arîye de nê qiseydayîşanê xwu, grubê kî Îran ra amey, yew remê amey. Yo grub wa orteyê, pardon, girêdeyî polîtîkayê îskanê Îslam ra arda. Gruba pîl semedê îrşad şawita. Yanî grubê, tabî mesela yo, înê grubê ma peyîn mesela şêx ma zafane, Şêx Mewlana Xalid Şehrezorî, bi xwu o zî a mintiqa rê, mintiqayê ma tira ûme, o zî o mintiqa ra. Mesela çi xwu şawit îtya? Ma vaj murşîd xwu şawit îtya. Tabî. Na qey murşîd şawit? Verna yo şawitişê murşîdan ena mintiqa esta. Tamam, yanî yo ma vaj yo grub şawita tîya, semedê îslamî kerdişê mintiqa şawita îtya la ey bi xwu newe bî musluman. Yanî yo kulturo îslamî yo xwerî ma vaj tedi çin ya. Evet. Xwura Îslam zî yo dîno newo yanî. Tabî. Tarîx ra ma bonci, semedê enê tarîx ma ra ma bonci, yo, o zî dîn xwu ma xwu newe virazon. Coka her tim çi şawit tîya? Murşîd şawit, pîr şawit, şêx şawit. Reyna, ya nameyê mi vîra şi. O, reyna çîd mesela Ebul Wefa El Kurdî, ey bi xwu murşîd xwu şawit yanî. O Berxocan vanî ez vana qey, o bi xwu murşîdî çi yo yanî? yan zî murşîdê înan ra yew o, ez a rîç baş nizana. În semêd çi amê? Semêd îrşadkerdişî şar uca ra amê. Yanî belkî Kurêş Bazanî, yanî îşte ma vajê Elewî, ancî îşte yê xo ra vanî Ehlî Heq, ancî Raya Heqî, o waharê ocaxî. Gelo uca ra kam îktîdar nêşawitî? Yanî no wext kam îktîdar de ku wina eyseno ku no îktîdar Şîî bîyo, ancî Elewî bîyo? Belê. Tabî uca de, yanî ma gere, tabî ez înan çî, ez yo sey yo tradîsyon behs ken. Yanî şawitişî pîran, şawitişî şeyxan, ta serî ra heta ni serran peyînan de dewam keno. Uca de, yanî 1600an de, bi teşwîkî kam îqtîdar bi, ez baş nizana, la îhtîmal pîl wîna yo teşwîk amo, çunkî yo cemato pîl wurişt amo yanî. Yanî semedê sosyalîzasyon amo, wîna eşkera wo yanî. Ma vaj, têna yo çî namo, yo gruba qij nameya, yo şêx têna namo yanî. Yo gruba pîl ameya yanî. La ez aya mesela tabî ay gereka uca de bêro cakerdiş yanî. Ma vaj, wextê Safevî yan zî ay Şîî bîn, senî yo polîtîka tîya de ramita, merdim ganî tîya de eşkera bikir, zelal bikir na mesela. O semed înan zî yew çî de, saha de yew xebata baş lazim a. Verê cû gere ma yo çî bimusî yanî. Nika şima zanî ma kurdan ma tarîx xwu ninuşto. Ma vato. Belê. Ma vato. Nika tarîxo modern nuştiş ser şino. Feqet ma, ma vaj çimeyê ma yê nuştekî çin î. Gere ma bizan no vatiş xwu şîrove bikir, ma vatiş xwu îzah bikir ki no, nê vatiş ma yeno çi mana, reseno kamca. Ma rê nika no lazim o. Feqet wexta ki nê vatişanê xwu o çimeyanê tarîxan ma resnenê pîye, hîna reyê ma bena zelal, o ay qonax ma yê tarîxî zî hîna benî eşkera yanî. Belê. Yanî raste rast temay ma nêbo, temay nê bername nêbo zî, rayna ez wazena çî pers bikerê, semedê ku sarê şar zaf têman kewte yo. Na meselay Xorasan çi ya? Yanî tayê, helbet ki ma zanê, yanî Xorasan de ewro zî kurd estê. Ema nê Xorasan ra şayîş û omeyîş, yanî sinî bîyo, wazenê çend qalan zî no derheq de vaj. Belê, tarîx, yanî embazik mi va, Elî Rehmetî, ey tarîxê kurdan ser o yew xebata zaf hîra kerda, farsî ya. O vano ki verna Xorasan de kurd bî. Yanî verna, tarîxê Îranê kohan ra nat Xorasan de her tim kurd estî. Feqet yew qisim kurdî bad çî ra ardî. Yanî mintiqayê, yew qisim mintiqayê ni Berfirat vanê. Yanî Berfirat Dersim o, Çemişgezek o, Adıyaman o, ma vaj Malatya ra wiraznê, wextê Tîmur de. O berdî Xorasan de vera Tirkmunun, vera Ozbekun uca çi kerd? Sey yew, ma vaj sinoran guretiş, semedê pawitişî sinoran uca rêz kerd. Belê. Çi Temoz, Selim Temoz. Selim Temoz kitabê xwu de no bi detay înan îzah keno. Yanî hêver ben, îna merdiman benî uca qelan virazenî, dizan virazenî, o ino dizan de, dormalê dizan de cuyan awan kenî. O uca de çiyan muhafaza. Yew qisim ame, yew qisim mendî. Badê jû mesela, yew qisim ame, yew qisim mendî. Xorasan, hem Xorasanî Bakur hem de Xorasanî, yanî uca şimalî o cenubî Xorasan vanê. Her di zî nufuso ma vaj pîl kurd o, o zafanî zî kurmanc o. Yanî kurmancî, yanî fekê înan binê Mesela Elî Rehmetî ez sinaşten, o wext qisey keno, ti zanî, ti vaqe yo Dêrsimij qisey keno, yo Kurmancî Dêrsim, yan zî Kurmancî Malatya wext qisey kenî, Berfirat, o fekê Berfirat zaf eşkera o. Yo qisim, mesela ena grubê Qureyşan, ey zî behsê Xorasan kenî. Yanî îhtîmal wexta kî wurzenî, vercu yenî Xorasan, barcu yenî Serhat. Yanî ma tabî a mesela gere yî îzah bikirî. Yanî kamca ra senî yo rêç ra ame. Yanî ganî ma nî înan eşkera bikirî kî hîna meseleyê nê qonax, mesele qonaxan ma xo vîra nêkir yanî. Yo rey name mesela. Mesela şima va şima Bekirî qey mesela Îran vîrê şima nîyene, îhtîmal şima zaf qonax bedelnê. Şima zaf semedo kî zaf qonax bedilnê, o qonaxo verîn şima vîr nîyeno. Yanî goreyê mesela tespîtanê mi hîrê qonaxan ma xo vîra nêkenî. Hîrê qonaxan. Bad hîrê qonaxan ma xo vîra kenî. Ay ra Xorasan îhtîmal vîrê înan mendo, çunkî ma vaj Kirmanşan, Xorasan, Serhat, Dêrsim. Eger wîna yo çî bîyo yanî, îhtîmal wîna yo çî bîyo. Heta o meseleyê Xorasan de ez wazena yo tarîxo fekî de yo Dêrsimij vano. Vano o wext mesela Kirmanşan yo cawo qij o, kes nizano. Ma vaj ma Kirmanşan ra ame, kes nizano ma kamca ra ame. Feqet ti vaj ez Xorasan ra ameya, Xorasan meşhur o û her kes zano tu kamca ra ame. Coka bunu ma vato ma Xorasan ra ame kî wa ma xo çî bid sinaşnayîş. Eynî çî semed ma zî wîna wo. Mesela tay vûn ma Baxda ra ome. Eke ti vaj ez Halepçe ra omeya yan zî Şehrîzor ra ome, kum tu 700 ser, 800 ser vercu kum zon tu ça ra ome. Feqet semedo ke a mintiqa girêdeyî Baxdad ya, ti vûn se vûn ez Baxda ra ome, yan zî ez Musul ra ome, Duhok ra ome, ya Amedî ra ome ya. Tena fors beno pîl yanî. Tena beno war fors yanî. Belê, tabî hem prestîj, semed prestîjî zî baş o yanî. Yanî prestîj zîyedneno yanî. Ti vûn ez Baxda ra ameya. Tabî, tabî. Belê. Okay. Yanî hema hema ma amê peynî bernameyî. Çigo tê mend, çigo tu wazen îlave bikir, kerem kir. Ez wazena nê vajî kî, yanî her keye gera vîrê înan de, vîrê dayê babê înan de çi mendo, çi esto, ganî înan bi ha fekî, mesela ewro îhtîmalê qeyd, îmkanê qeydkerdiş zaf e. Her kes wa binus, wa vaj, her yo eşîr. Qonaxan xwu wa vajî, hîkayan xwu wa vajî. Zaf vîrê înan de, derheqê vîyerti de çi mendo, wa înan binusê. Eger înan ma beşkî arê de, hîna tarîx ma beno zelal. Yo zî ganî şar ma îtîmat xwu bikir. Yanî şinî şar ra persîne vûnû ma kam î. Yo zaf eybo pîl o yanî. Zaf eybo pîl o yanî. Yanî merdim eger nizono kam o, xwu ra pê vatişî şar merdim mîlet nibeno yanî. Ege şima dadî babê xwu ra, pî may xwu ra, ege yo mîras nigureto, xwu ra şima çî nî yanî. Yanî mîletbîyayîş mîras guretiş o. Nika şar ma mîras xwu red keno. Pî yin, may yin, vîrê înan bonin yanî çîyo kî pî may ma vatî, dayê babê ma vatî, pîyor cay xwu de yê, tarîx zî tasdîq keno. Yanî ta în ma benî rasnenî heta Îran. Feqet wexta kî ma înan tereknenî, şar ma goreyê keyf xwu beno kamca, ca da ci, ma ez xwu benî uca, bestenî uca. Yanî ma benî bêkok. Yanî kok xwu gere merdim çî nikir, xwu vîra nikir. Rêçê gamê ma o yewin, ganî ma goş bidi dadî babê xwu. O mîrasî kî înan ma rê ardo, pî mayê înan, înan rê ardo, ma beno resneno ta qonaxê ma o verî. Belê, yanî zaf zaf spas kena, zaf holî yo bername bi. Waştên ez tu ra çî persî ma ez bawer kena binê zehmet o cewabê. Yanî na ma Elewîtîye, Sunnîtîye, Ma mîyan hem kurdan de hem zazayan de gelo çi wext ra vêca, ma çi wext cîya bî, ma hêvêr çi bî? Yanî eger wa Belê. Tabii, qal vajno dere. Belê, belê. Verî, xwura verî Îslamîyetî de Kurd, yanî Îran Zerduşt bi. Belê, yanî yew Zerduşt bi. O bi xwu Zerduşt yew pêxmero, ma vaj, Humay şawito, înan ra yew o. Yanî ti vanê pêxembero Zerduşt? Tabî, qey ma eşkenî vanî pêxembero, çunkî îbadet yî ma ewro zî ma pê nomeyî ey ma hê dewam kî. Mesela nimaj erebî nîyo, nimaj Zerduştî ra mendo. Ma hema zî vanî nimaj. Belê. Ma mesela semedo kî nimaj Hezretî Muhammed û nimaj Zerduşt seyce bîyo, ma hema zî vanî nimaj. Ma nibedelno yanî. Belê, belê. Yan zî mesela sawm û rojî yewbînû gureto kî ma vanî, ma nivanî sawm, ma vanî rojî. Coka nê yewbînûn gênî yanî. Yew o kulturo verîn o, kulturo ma vaj newi, yanî o dîno verîn o, dîno newi yewbînû tepşenî, ma ay ser dewam kerdo yanî. O ma eşkê newi ra yew, ma vaj, adapteyê dîno newi bibi yanî. Coka uca de yew, mesela, ayê kî niremê, hîna rehet, mesela, bî musluman û pê zon xwu dîno newi tarîf kerdo. Ma vaj hewremanan kurdî de gruba kî tor verîn, ma vaj nuşto, kurdî nuşto, ena min, ena gruba. Qey ey niremê bî musluman, o dîno verîn o, pê termînolojî o dîno verîn, dîno newi tarîf kerdo. Ewro zî ma ay şuxulnenî. Coka, yanî, proses ma verîn musluman bîyîş o. Bacê hîn verê Îslamîyetî de zî tay ma vaj cîyabîyîş mendo. Şîîtî, sunnîtî virazîyawa. Yew qisim ma vaj bî sunnî, yew qisim ma vaj şîî mendî. A, yew meseleyê Yeresan zî esta. A zî tabî yew pisporîya bîn a, mesela derg a. Coka, yanî in zafbîyîşî, zaf humarîbîyîşî bawerîyan zî reyna girideyî hem dîno verîn a hem zî dîn, zerrê dîno newi de zî, yanî Îslam de zî tay cîyabîyîş virazînî, firqeyê newi virazînî, mezheb virazînî. Ma zî bin tesîr înan de manenî yanî. Ma zanê kî mesela henzaran de dîn ma heme eynî yo yanî. Mesela Ebul Wefa o bîyo çiw yanî, yew sunnî yo, mesela çîyan xwu şaweno Dêrsim, muridanê xwu şaweno Dêrsim, semedê îrşad şaweno yanî. Yanî ma zanê kî uca hema yew cîyabîyîş dîn de çinî yo. Feqet gruba ke sek mi va Îran ra şîya peynî, ey Elewî bî. Mumkun o kî o Elewî, Elewîtîyê ewro zî bi tesîrê înan virazîyawa. Feqet tabî înan ganî Dêrsimij baş ma rê îfade bikirî yanî. Belê, zaf zaf spas kena. Yanî ez çi vajî, îta de tabî ma cuwa ver va, yanî milet homojen nîya. Yanî hem heme miletan de cîya cîya dîn, yanî estî, benî heme miletanê dinya de estî. Ney semed miletbîyayîşa yo asteng nîyî, yo engel nîyî, yo problem nîyî. O ma de zî gereka yo problem nêbo. Ma pa Elewî ya, pa îşte Zerduşt a, pa Yaresan a, pa Bisilman a, ma heme yo milet î. Zaf zaf spas kena, zaf yo bernameyo hol bi, ez hêvî kena temaşekerdoxanê ma tira hol îstîfade girewt. Belkî yew roj ma Yaresanî ser yo bername virazî, tabî bi pisporan a. Înşallah belkî ma rayna ti ser bixebitî, ma rayna tu zî sey mêvan kirê. Zaf zaf spas, temaşekerdoxê erjîye, zaf spas kena şima wext xo birna ma temaşe kerd. Embazanê teknîk rê zaf spas kena û mamosta doçent doktor Nurettin Beltekin rê zaf zaf spas kena. Heme bimanê weşîye de heta bername bîn. Kerem kir. Belê, ez ê Pîyorîn goşdarîkerdoxan rê ez, temaşekerdoxan rê teşekur kena. Şewê yin weş bo, xeyrin bo. Bimanên weşîye de. Bimanên weşîye de heta bername o bîn.